chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla majilla matallaqtanchikpa uqankichik wawqillakuna pallaykuna kayna chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan kunan 30 punchaw 30 punchaw abril killa último punchaw wawqillaykuna pallaykuna paqarinqa riki 1 de mayo, Día del Trabajador. Aynaqa kaqay wawqichallay panichallay kachkanchik kay programanchikpiña horanchik 8:09 de la noche. Ay, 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 bueno. Politiconchikkunam lliw peleakuchkanku hukninraq hukninraq ay pelearichkachunku wawqillaykuna pallaykuna politicochikkunata dejaykusunchik peleakunankuta. Hinallam chay peleo kanqa, pero kay elecciones nisqanpaqqa parlarinataqma kanqa riki wawqichallay panchallay. Bueno, ñuqachaykusunchik punta qallariypiqa taytanchik sutinpi rimakuykuy kay willakuykunataña riki chiqapchallasunchik wawqichallay panichallay. Kay kaynam kay sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikpi mientras politiconchikkuna peleakuchkanku tukuyta ninakuspanku kay elección pasaqmantapas paymi kaymi wakmi kayna wakna nispanku rimakachasparaq mientras llaqtanchikñataq abandonado, mientras llaqtanchikñataq llakiypi waqaypi, mientras llaqtanchikpañataq mana kanchu wawqillaykuna pallaykuna allin ñanllanpas, allin ambulanciallapas. Kay aviontapas rantirqunku precio preciopa chaninta y fujimorismo fuerza fuerza rantirachin mientras Petro Perutañataq anyachkanku chaqay Alcázar Petro Peruman qullqita quykun nisparaq. Petro Peruman qullqita hapiykachinku hinaptinqa waqapakuchkanñataq fujimoristakuna mientras kay laqla avionta rantiptinkuñataq mana rantiyta munaptin rabiankuraq. Hinanpi chaynata rimachkan wawqillaykuna pallaykuna kay Carapo Huancasancos lawpi allin ñanllapas kanchu. Apanakunku hasta wantukunawanraq wawqillaykuna mana ni ambulanciapas kanchu. Total, qhawaychik. En estos momentos, gracias a nuestros amigos, vamos a salir con Paluquito. Ya, al hombre, ya. Ya, papá, vamos. Al hombro. Waltercito adelante con Charlie y atrás Charles y Sósimo. Ya. Vamos. Ahora sí. Charles Mamaranguis. Ahora sí, ya estamos. Ya, todo tranquilo nomás. Ya, vamos, papá. Ya, nos vamos, nos vamos, nos vamos. Ya. Ahí. Así, nuestros caminos están muy deteriorados. A veces cuando queremos trasladar así personas delicadas de salud, se tiene que hacer mucho sacrificio, peripecia. Con cuidado, jóvenes, con cuidado. Ay, ay, cuidado, cuidado, papá. Así tiene que hacer posible. Ay, con cuidado, con cuidado, jóvenes. Sí, pues. A veces la inclemencia del tiempo ha dejado deteriorados los caminos y por la salud a veces hay estas cosas que se tiene que hacer. Y a ver, con cuidado, con cuidado. A ver, a ver. Sí. A ver. No, no está empujando, sino ellos están jalando. Ahí, no, no. Cuidado, cuidado, pupa, cuidado. Sí, pues, así tiene que... Cuidado, cuidado, cuidado. Estás jalando, pe, enano. Ya, a ver, a ver. Ahora sí. Ya. Espera, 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 más abajo, aguanta, aguanta. Un descansito, creo, ¿no? Para que se pueda. Ari kaynatam wawqillaykuna pallaykuna unquqtapas apanakunku yaqa punta awilunchikkunap timpunpi hinaraq en tiempo de tecnología carreterakuna kunanqa kaylaw waklawman carropas kunanqa rantinallamantaña yanqaña motopas pero hinallaraq kayna karu llaqtanchikkunapa wawqillaykuna pallaykuna wawqi paninchikkuna wakna punta awilunchikkunaraq chaqnapi apanakunku llakikuypaq wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa kachkan carretera pero chay carretera ya perderun hinaptin imananqakuma munay mana munay wantupi apanakunku wawqillaykuna pallaykuna wayquchata pasachkan yaqalla wayquchapi unquqtaqa saqtarunku antes yariki sayapachakurullanku chayna wawqillaykuna llakiypaq imam kay llaqtanchik politiconchikkunañataq kay eleccionmantapas peleakuchkankuraq ñuqam ganaraniqa manam fraudem kaynan waknan payqa valinchu votonqa valinchu kay mesa valinchu wak mesa suwakunankumanta yanqaña wawqillaykuna pallaykuna akapakuchkanku principalmente chay porquikuna chay kuchikuna y chay fujimorismo chaykuna es terrible wawqillaykuna kayta pillaraq mayllaraq wawqillaykuna pallaykuna kaypi yanapaykullawaswan hinaspa hinaspa defendiykullawaswan llaqta masinchikkunata necesita un cambio. Ari taytanchiktaya mañakusunchik kayna mana allin politicokunata riki harqunanpaq wischunanpaq y allin politicokuna atiyman chayananpaq kunanqa hasta cristianokunapas porque allin politicoqa taytay porquita ganachiy nispataqma chaqaya chay redes sociales huk paninchanchik orakuchkanraq maqtachata izquierda kayna wakna porque Tayta Diospa akllasqanqa nispakunaraq porque llaqta waqachiq chaqaya Cuscopi wawqillaykuna paykuna trenta hapikuykuspan ni carretera ruwanankutapas dejankuchu trenllapiña purinanpaq porque kaqay carretera central chaynin tren puntata rirqa runata aparqa tren desde kay carretera central chay empresakuna rikurusqanmanta chayllapiña runa purikun trenpaq manaña kanñachu pasajero wichqarunku chay pasajero solamente cargallaña wak Machu Picchupiñataq tayta Aliaga riki chay contrato ruraykachikus mana carretera ruwanankuta dejanchu larganchu paqwaycha munay mana munay trenta riki turista kaspa llaqta runa kaspa chaypi llaqtayuq kaspa comunero kaspa munay mana munay trenta ruykapayanku y chay trenqa pipataq chay porquipa wawqillaykuna paykuna eso es justo wawqillaykuna paykuna manay allinchu. Ah, kay reflexión qallarishkanchik wawqillaykuna paykuna kay paqarinqa 1 de mayo, Día del Trabajador, lluqsiykamuchkanchik a través de redes sociales, plataformas digitales 100.5 chaynataq 89.7 Radio Agricultura, gracias Denis Choquecao, allinmi karqa riki Santuyki rikaw onomástico, feliz cumpleaños pasasqachapiña. Y paqarin Día del Trabajador, bueno, paqarinpapas adelantadito, pues, adelantadito. Paqarinpas lluqsimuchkasunmi Día del Trabajador, ñuqanchikqa festejanchikchu riki, kaypim festejasunchik kuska riki willakuykunata apachinakuspa, qipichinakuspa. Chayñataq kay mamallay, mama llakiypas kachkantaq kay molinuyuq Chiara lawpi riki. Wawqichallay, panichallay, chay canal parqunanku wawqillaykuna, pallaykuna taparukusqa. Kunanqa ña riki chirawmanña yaykuchkanchik chay parquna canal nisitanku wawqillaykuna, pallaykuna, imapaq? Chaymi que sirve con parqunapaq, chaqa nichkanchikña parqunapaq. Ah. Aqay kaypi total perderusqa hucharuchka ay no altonmanta wichiykamun kay para parachakun kunan punchawkuna parachaykamuchkantaqa allinchatataq chay para parachawan riki wawqillaykuna pallaykuna canal riki potototuykusqa watata ripukusqa kay aspilluchkan canal challankuta imantaq parqukusun nisqa paykunaqa willakamuchkanku riki colapsó canal en su totalidad nin riki por chay parte chay zona. 200 familias sin agua. Campaña chica mana kay canalta allichaptinkuqa mana kay canalta allichaptinkuqa kay campaña chica mana kanqachu waklawman nichkanku. Ah, porque mana chay yaku riki tarpunallapaqchu chay campaña chica nisqallanpaqchu. Chay yakuqa hasta uywakunapaqpas, ah, crianza de animales menores, cuyes, aves mayores, ovinos, porcinos, vacunos, caprinos. Comunidades o caseríos afectasqa Orqo Fray Martín de Pucará, Tancayllo, Santa Rosa de Huatatas. Paykunas chay yakuchallawan wawqillaykuna vidankuta pasakullanku. Chay yaku servichakun riki wawqillaykuna pallaykuna kunanqa kanchu. Kanchu canal nichkanku. Mana autoridadkunapas yanapakuntaqchu. Mana especialista ingenierokuna mandaykunchik yachasqanchik autoridadkunaqa riki lluqsinan. A pesar kachkan presupuesto de emergencia chay autorización kachkan tukurunñachusmi kanpas, ¿no? Paykuna riki mana proyectowanraq autoridad sasata lluqsinku wawqillaykuna pallaykuna manam municipionchikkunamanta apurawman paway kanchu chay apoyopaq yanapakuypaq. Hinaptinsi kikinkuña pasaykunku imananqakuma ya ñuqanchikña kay para paracha kachkaptillanraq aprovecharusunchik hinaspa aspikaramusunchik sequíachanchikta nispa qallakuykunku kikillankuña wawqillaykuna sapanku. Imananqakuma. No hay apoyo de alcaldes del distrito. Primero, no hay alcalde apoyo de la provincia Huamanga, porque kay provincia Huamanga pertenecen. No hay apoyo del distrito de Chiara, alcalde del distrito de Chiara. Manam kanchu apoyo de alcalde del distrito de Tambillos. Mana kanchu. Kimsa alcaldekunamanta ni hukllampas ruwarusunyá o ruwarapsipusaykichikyá o allicharusunyá nispallapas ninchu wawqillaykuna pallaykuna. Incluso paykuna nichkan chay canalta sumaqtaña ruwaykunankupaq chay cementochawan sumaqchata riki kachkan expediente técnico del proyecto, incluso códigoyuqña kasqapas, código de inversión 2541 900 kunankama chay expediente puririnchu wawqillaykuna pallaykuna kachkanña expediente kachkanña chay proyecto. No hay atención wawqillaykuna pallaykuna chay mana rabiachikunku kay hatun politicokunallachu hatun nichkani porque kay pacha nanachikuqkuna ya Congreso, Presidencia de la República, ministerios. Aqay taksa alcaldenchikkuna taksa alcalde nichkani porque taksa autoridadkuna kasqanrayku ya. Hatun autoridad, gobierno central, taksa autoridad llaqtanchikkuna nanachikuq. Ni paykunamantapas kanchu hinaptinqa imatañataq suyanchik wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Bueno, kikinkuña pasakuykunku imananqakuma. Mas rimari wawqichallaykuna pallachallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Ah, kaqay kay alcaldekunamanta rimaspaq wawqillaykuna pallaykuna denunciaykullanku 26 funcionarios de la Municipalidad Provincial de Huamanga alcaldentinta wawqichallay panchallay. 26 funcionarios, kay provinciapiqa riki cantidad de funcionarios wawqillaykuna pallaykuna. No sé hayka gerencia kakunpas, subgerenciakunapas hayka, áreakunapas no sé hayka. Qunqarqunchikñam por cantidad wawqillaykuna pallaykuna por áreas. Subgerencias y principalmente gerencias, gerenciakunapas cantidad. Kaypi chaqay nichkan César Murillo, regidor de la Municipalidad Provincial Huamanga nin 26 funcionariotam kunan denunciaykuchkanchik alcaldentinta. Ña Procuraduría kayta hawakachachkanña. Kaypi nichkan kay municipio provincial está total. Según rimayninkuman hina o rimayninman hina kay tayta César Murillopa rimayninman hina kay mistichapi nin descomposición institucional ima ninantaq chay qichwapi. Qatipasunchik chay descomposición nisqanta imaynan chay descomposición ismurichkaq ninanmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Se está descomponiendo, se está pudriéndose. Descomposición es desaparecer. Fierrokuna, fierrokuna descomponikuchkan, quiere decir fierrokuna perdichkan, malorakuchkan, oxidakuchkan. Carretera descomponikurun, aunque kikinmanta mana descomponikunqachu Waknaña fruta, verdura descomponikurun. Chay ima ninantaq waknaña fruta, verdura ismurukun ninanmiki. Entonces kaypi kay regidor nichkan kay municipionchiksi asnarikuchkan, puchqurikuchkan, ismurikuchkan. Y chaynampa rimay kaptinqa ima niswantaq wawqillayki, imayna funcionario, imayna trabajadorkuna chaypi trabajachkan. Mana kanchu apoyo logístico chay funcionninkuna cumplinankupaq nin. ¿Ah? Incluso alcalde kachkan kunan juicio oralman yaykuykunanpaq proceson kachkan wawqillaykuna palaykuna. Chay investigacionninkuna tay tema de corrupción puririchkan fiscaliapi. Pero alcalde mana chaymanta rimarinchu, qayna punchaw qhawachkarqanchik riki videota, alcalde qaritukus hatariykus regidorkunata tiyachkaqta saqirusqa, qarilla hatariykuspan pasakun. Ima rimayraqchiki karqa, ima parlayraqchiki karqa, chaytapas qamkuna munaspaykichik parlakuchkaychik niq hinaraq. ¿Qué tal alcalde wawqillaykuna, panichallaykuna? Y llaki riku wawqillaykuna, pallaykuna kaypi kay kay regidorpa rimarisqan ñawinchay. Porque kikin nichkan descomposición institucional, o sea, kay municipionchik total. Y mana kay municipiollanchikchu pasakuchkan yaqa llapan distritunchikkunapipas chaqaya qayna punchaw qhawarirqanchik imaynanpitaq mana kunan ña chawpi wataykamuchkanña kay mayo paqarin ya junio, juniowan chawpi wataña. mana kanchu ni avance presupuestallapas. Kay juniokamaqa ya 50%, mínimo 40% avance presupuestal kachkananña. Kunankamaqa ya 40%, ya 30% pasable, pero debajo de 30% kachkan chay avances wawqillaykuna panchallaykuna. Chay kay regidor, chaypaqmi kachkanku wiraqucha regidor, chay fiscalizanaykichikpaq, chay mana allin rurasqankunata chay denunciarinaykichikpaq. Pero allinmá chay willakuynikita kay denuncia pública nisqan churaykaramunki ñuqanchikpas yachananchikpaq, rimarinanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Na. Chayñata nichkantaq riki. Comisión de Ética chaytapas formaykusaqkum. Hace tiempo chayta formanaykichik karqa, kunankama suyachkankichikraq. Kaqaya kay Jurado Nacional Elecciones sancionaykun kay alcaldeta por 400,000 soles de multa. 400,000 wawqillaykuna manam as qullqichachu, manamiki 4,000 soleschu, manam 400 soleschu, manam 40,000 soles, sino son casi medio millón, 400,000 soles chaynawan multaykun kay Jurado Nacional de Elecciones kay tayta alcaldeta, porque kay campaña políticapi qharillaqa riki campañata rurarqa hina kikinmanta. A falta este wayki Oscorima, wayki Oscorima chayqa obligasqa llapa trabajadorkunatapas campaña ruwaysinanpaq, personero kananpaq, así que paypaqpas kananmi imatay suyachkanku chay llapa consejerokuna pakanakuchkanku chay huchankuta riki wawqichalay panchalay. Bien, chayna rimarichkasunchik riki imam kayna alcaldekunamanta. Kunanñataq rimarisunchik kay tema de comunismo, terrorismo sapa campañapi wawqillaykuna pallaykuna kayta riki rikurichimunku. Kunanqa llapa limeñota, llapa runakuna manchachichinku kay Ayacuchopipas nichkanku hay que fajarse el zapato, hay que ensuciarse el zapato. Ima ninantaq chay? Para un buen entendedor, pocas palabras ninkumi wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa limeñokunata ima nispa manchachichkanku kay eleccionpi? Chay Roberto Sánchez comunistam votaykuptiki llapa imaykitam qichurusunki. Imankutaq kachkan chay barriokunapi kaqkunapi? Apenas esterapipas wakinqa yachachkanku. Chay esterapi yachaqkunata quitarusunki, o sea chay chulla estera laqla pachantachu quitarunqa? Hasta chaykama kay política yaykun. Kaq kaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna kaypi uyariykusunchik kay rimarisqanta kay panichanchikpata churaykusunchik a ver si sale. Movilizando de cierta forma a la señora Keiko Fujimori. Continúan con esta versión de los hechos. Bueno, recordemos en los debates electorales Keiko siempre sale con una actitud prepotente a decir que no hay que dar paso al terrorismo y que no hay que dar pase al comunismo. O sea, qué tal coincidencia. Ella sale a decir eso y ahí mismo al poco tiempo hay matanzas nuevamente en el VRAE. O sea, ¿cuál es la estrategia de jugar a esta segunda campaña política? ¿Presionar con el miedo? ¿Con la pérdida de estos jóvenes que hoy lloran sus familiares? La pregunta está ahí, ¿no? La pregunta está ahí. Y qué tal coincidencia, ¿no? ¿Qué tal, solamente en campaña electoral y cada vez que la señora Keiko Fujimori está en campaña, hay muertes en el VRAE, resucitan el terrorismo y resucitan los narcotraficantes? Okay. Ahí está, claro y claro, kaypi nichkan. Kunan llapa runata, principalmente limeñokunata manchachichkan riki mama Keiko. Qichurusunkim imaykitapas, chaqaya redes socialkunapi tarinki chay willakuy huk panichanchikpas, wakcha panichanchik. Andina Limaman ripurus limeñaña riki pay sutilla rimayninpas, pachakuyninpas, uyanpas. Seguramente kay Andes lawpi kaq ayllunkunapas kikinpas wakman ripukusqa residente. Keykomanmi votasaq porque hukninman votaptinqa quitaruwanqachu imaykutapas. Chay terrukus rikuramunqa. Ah, manam chayta munanikuchu, por lo tanto Keykomanmi votanayku, chaynatam nin runa nisparaq. Kunan kay campañata ruwachkan manchachispa payman votanki hinaptinqa kaynarusunki waknarusunki nispa. Ganaruspaqa astawanñachiki gobernanqa puro azote, puro chicote wawqillaykuna pallaykuna. Machu tayta mama warmakunata manchachinchik, ay warma kasukunki, ah, mancha azoteusaykim nispa. Chay warmaqa azoteruwanqamiki nispa kasuchakun munay mana munay riki chay mañoseriantapas dejasparaq. Yaqa chaynamiki. Manchachichka warmaqa manchakuyman chay gobiernoman yaykurunqa hinaspaqa imaynan chay warmata manchachin chicoteta hapiykuspa chaynata gobernanqa llapa runata. Mana protesta kananpaq protestay munaqtaqa inmediatamente leyta ruraykamunqa riki hinaspa ya chayqa narcom chayqa terrucom proselitismotam rurachkasqa. Protestata ruranqa ya paymi chay umallichkan, ese es el culpable, ya preso, preso, preso. Uf. Llapa runa manchakuyllamantaña anki maqtachata imataña mana allinta ruraptinpas yachanqa. Y eso está muy mal wawqilláy, chayta cuentata qukunanchik wawqichallaykuna panchallaykuna. Anki kay Ayacucho lawpiqa mana chay problema kanchu. Pero ña qayninpa kay Ayacuchoman hamuruspa chaypi ña paykuna reorganizakuchkankuña allin achkachan achkachatam qayarusqaku riki chay escuelita naranjata ruwaspanku kay segunda vueltapi ya campañata ruwaspanku chay personerokuna ruwanan hinaspa paykuna riki mirachinqaku simillawan riki simillawan kaynata waknata ninkichik kaynata waknata ninkichik nispa yachachisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqichallay panchallay chayñataq kay Pedro Castillo paymantam nin kay tayta ex fiscal Domingo Pérez. Kay tayta Castillo sentenciasqankuqa es arbitrario. Porque kaqaya sentenciapi puni nichkan manam golpe de estadochu kasqaqa. Hinaspapas uchku wasiman apaykunku 11 wata tiyananpaqraq. Ese es desproporcionado, o sea, este es absurdo ninan chay riki, chay sentencia ninan riki wawqillaykuna pallaykuna. En realidad kay congresotaqa wichqachirqa chay Marta Moyanom. Chay kamachirqa congresota wichqaychik nispa riki hinaspa tumparqaku Castillom chay niykuptinmi wichqaykarqa nispa. Falsa narrativa, estigmatización chaymi kachkan kunan uchku wasipi tiyananpaq. Kunan qhawarisunchik chay tema legalidad nisqanta kay tayta Domingo Pérez, Domingo Pérez allin qaritaqmi chay partepiq kachkan riki wawqichallaykuna panchallaykuna paysi kunan abogado tayta Pedro Castillopa. Chaynallataq kay taytan taytanchu wawqin niymanchá. Wawqin riki kay Pedro Castillopa kunanqa senador nacional yaykuykun. Paymantapas imatataq rimarqaku, imaynataq ignorante runa mana estudioyuq runa congresoman yaykunqa nispa. Y chayqa según leyman hinaqa imam discriminación riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaynakunatam kay tayta Pérezpas rimarimuchkan seguramente qamuq punchawkunapaq mas willakuykunata aparimunqa. Y pay chay kasutaraq riki seguramente analizaykuchkan, investigaykuchkan, pero de una vez chay golpista del Congreso nisqanta tayta Pérez kutiriykuy hinaspa llapanta kantumanta denunciaykuy. Paykunam chay verdaderos golpistas. Costumbrakuruña kay congresistakuna wawqillaykuna pallaykuna. Yapallapaqpas wananankupaq kachun antecedente. Pikunataq chay golpe de estadota riki qallarichirqa y cumplirunku Congreso política políticos kay Keikomanta qallaykuspa wakiqkuna wawqillaykuna pallaykuna. Paykunam chay uchku wasipiqa tiyananku. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq riki, chaynallataq kay política nisqanmanta riki rimarisunchik kay noticias nacionales nisqanmanta rimarisunchik. Kaypi riki kay tayta aunque mana kaynachu tayta Balcazarchu rantiraqa sino obligarqaku ministronmiki chaqay pagaykachisqa chayqa chay embajador Consejo Ministrosman pasasqa llapa chay contratata qhipikuykuspa hinaspa chaymanta lluqsiramun qharillaña ñam kunanqa pagaruwankuña nisparaq. Obligarqaku kay avión rantinankupaq. Hinaspataq riki kikin Estados Unidosmanta mandaramunku alli allin avionta rantichkanku avión de guerra nispa riki. Kay Limapi pawakacharqa kaylaman waklaman seu seu chaypam sutin riki chay huk exposición o exhibición chayta rurasparaq. Kaqay kay avionniyku suma sumaq kaytam rantichkankichik nispa riki chay aviontaqa dejaykunmanñachikari imapañan kutichinku. Chay Estados Unidosman kutisqanpi avión perderon hinaspa tiyarun maypim kay Panamá nisqanpi wawqillaykuna paykuna por fallas técnicas. Apenas kay Peruman chayaramun chaypi pawakacharin. Hina hina chayllapichiki perderurqapas hina perdesqataña kutichirqaku pero mana atirqachu chayayta riki llaqtanman. Manchaq quizá dejanmankuñapas karqa. Tinqa kaywan imatataq qawachiwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna? Kaywan qawachiwachkanchik riki chay avionqa laqla avionkuna. Chay laqla avionqa o laqla maquinaqa carro kaspapas, moto kaspapas, ima máquina kaspapas, cada rato allichana y chay mantenimiento nisqan cuestan, seguronkunapas cuestan. Chay carrokuna kay Perupi llamkananpaq hayka watayuqtaq kanan? 20 wata máximo wawqillaykuna pallaykuna. Y chay avionqa hayka watayuqtaq? 50 watayuq wawqillaykuna pallaykuna. Son de los años 70, a ver, años 70 fabricaraku 70 a 80, 90, 2000, 2010, 2020, kunan 26 piña kachkanchik, más de 50 años chay avión fabricasqanku. Entonces chayqa avión chatarrañami wawqillaykuna pallaykuna. Manami que normal avionñachu riki modernocha kanman avión allinchiki chayqa duranqaraq. 20 wata, 3, 50 watallatapas duranqaraq niswan kunan chay avión hamuchkan de un solo uso wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kutistillan avión perderunña nichkanchik. Hinatinqa chay avionqa yanqa tiyakunqa riki adornopaq. Funcionachiyta munanki hinatayqa perderunqa hinatayqa mantenimiento papá, mantenimiento, mantenimiento purikunqa. Entonces, imapaqtaq chayna avión servikunqa wawqillaykuna pallaykuna? Pero chaytamiki nin chay fujimorismo obligarqa Keikoraq qallaykurqa chay llapa Aliagapas llapa político llapa llapa mana llapa ministrochu sino chaqay primer ministro, ministro de defensa paykuna Rantirunku chay avionta wawqillaykuna pallaykuna chay Fujimori fuerza fuerzaraq. Imayna mana rantinqachu chayqa Perú llaqtanchikta pinqaypi dejanqa kayna wakna nispa wawqillaykuna pallaykuna. Pinqaypi Perúninchikta mana rantisqanrayku dejawasunchik. Hinaspa laqla avionta rantichunku hinaspañataq kunan mana beca 18paq kanchu qullqi. Mana kanchu qullqi beca 18paq hinatinqa Fujimorismo imanintaq manam ninchu chay avión rantisqanchikpim qullqi faltaron nispachu, sino chay Petro Perúman qullqita hapiykachinku a veces Petro Perú chay laqla empresa mantenankupaq esos kan qullqi may napaq kanchu beca 18paq kanchu nispañataq rimapakun. Kay Balcazarqa chay qullqita yanqa chaypi gastanataq destinayta munaq municipiokunaman y chay beca 18 chaynakunata activananpaq seguramente, pero chay qullqita riki fuerza fuerza pagaykachinku wawqillaykuna pallaykuna. Avión F-16 de Estados Unidos exhibición aérea nisqanman hamurqa Lima Perúman hinaspa Lima Perúmanta chay rantinankupaq rika rantichinankupaq alabakunanpaq alli allin avión nispa kutichkaspa chay yaqalla yaqalla wichiykusqa Panamá llaqtapiña. Panamaqa riki ay cercachallam kachkan ay nataq hay pasaron kay Ecuadorta Colombia, Colombia Panamá chayllapi kachkan. Chay Panamamantaqa pasankiraq Centroamérica, México hasta Estados Unidos karusuraq kachkan, más karuraq kay ñuqanchik lawmantaqa. Mas rimari wawqichallaykuna panichallaykuna chaynallataq riki chaynallataq kay arma pistolamanta rimasunchik. Kanmi kay Perúpa huk empresa estatal munición fabricaq, armamento fabricaq, chaymi famoso FAME. ¿Ah? FAME. ¿Ya? En vez de chayta repotencianankuta chaypi, en vez de rantispa qullqichanankuta, kay mama Boluarte, tayta Jeri, paykuna hikutakurqaku huklawmanta rantiyta. Estados Unidos, Europa, chay maykunaman chay riki chay licitacionman churaptin munachikamurqaku kayta rantikamusayqa kay arma, kay arma, kay arma. Chay karqa proceso de convocatoria qayna wata octubre killapi. Qayna wata 2025 octubre killapi karqa chay convocatoria. Pero chay convocatoria karurqa riki mana allin rurasqa. De frente dedowan riki huk empresata churayta munarqaku como proveedor, chaytamiki chay wakiq empresakuna imaynamá paymanqa hapichinqaku ñuqaykum allintaq presentaniku kay kaqchalla nispan huk empresariokuna mana kay peruanochu sino extranjeros, puro extranjeros huknin huknin denunciakunku. Empresa estadounidense manchusmi quyta munarqaku directo riki chay convocatoria riki karqa direccionasqa chayta nichkani directo nispa. Chay denunciakuna karun hinaptin chay convocatoriata anularunku. Chaypa sutin declaratoria de nulidad de la convocatoria nispa wawqillaykuna pallaykuna porque nin riki karqa vicios chay proceso de convocatoria nisqanpi. Mana allintachu riki rurarqaku chay convocatoriata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresa chik chay empresa estadounidense riki propinata riki munachispan ñuqaman quchiwaychik nispa riki chay convocatoriata ruwarqaku chay denuncia karqa ari chayqa hina qayna wataraqma chaymantaqa rimarqanchik quizá qunqarunchikñapas. armata rantiyta munachkanku nispa. Chay karqa chay Jerí nisqanwan. Kunanqa kay Balcázar imanintaq como chay convocatoria es un proceso nulo, kunanqa chay fábrica de armas y municiones del ejército famoso FAME, chayna sutin, FAME, fábrica de armas, municiones del ejército. Paykunamanña hapiykachin. Y ñuqamantaq allin wawqillaykuna pallaykuna, en vez de huklawmanta rantinankuta, tenemos una empresa estatal, arma fábrica wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan fábrica de armas y municiones, chayna sutin chay fábrica. Tin chayman kunan hapiykachin kay Balcázar. Ñuqamantaq allinmi, claro, wakiqa imayna chayman hapichinqa mana procesota ruwachispa kayna wakna nichkankutaq chik wakiqa. ¿No? Kunanqa directo hapiykachin como no hay, como chay convocatoria pasaron, mana allin convocatoria ruwasqa karqa, por lo tanto, directo, proceso directo a la fábrica de armamentos y municiones. Compra directa. Manaña kaypiqa convocatoria kanqañachu. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna kunan kay FAME fabricaykaramunqa haykata? 31.045 pistolas calibre 9 por 19. Chay policiakuna utilizananpaq kanqa. Chay policiakuna armanpas lliw chiki gastakurun, lliw tukurunña. Hinaptin riki wakiqtañataq riki chay narcokunaman, chay asaltantekunaman, chay sicariokunaman lliw regalakurunku, rantikurunku, prestaykunku nismata ruwarunkupas, armakuna faltachkan. Y kunan chay 31.000 pistolas nisqanta fabricanqa este fábrica de armas y municiones del ejército FAME, y chayta riki kay Ministerio del Interior de frente riki rantinqa wawqillaykuna paykuna. Hina empresa peruanamanta riki. Allin ñuqamanta wawqillaykuna paykuna, claro, chay armamanta nispa imapaqtaq chay armata rantinqaku, armataq mikusunchu nispatachu nimunqaku, pero chay armami policiakunapaq. Huklawmanta rantinankutaqa ñuqamanta allin wawqillaykuna paykuna. Más bien gobierno reactivanman chayna empresas estatales nisqanta wawqillaykuna paykuna. Kay Fujimori yaykuruspaqa chay faminchiktapas rantikurunqayá. Faminchiktapas regalakurunqayá wawqillaykuna pallaykuna. Chay Petro Perú ninchiktapas antesmiki chay qhiri rantikunanmantaña iskapachachkanraq. Aunque mana chay resolucionta chinkachichkanchu, chinkachinan, chinkachispaykim Balcazar ripuchakunki, ya. Mana chinkachichkaspayki-hinatataq deja imaykuq. Aunque kay huknin tayta Roberto Sánchez ganaruspaqa manachusmi rantikunqachu, ancha repotenciaykunan. Acá nichkan posteriormente febrero pasado ninriki necesidad kachkan renovación de armamento, equipamiento. Febreropiqa chay pasakurqa. Nas chay FAMEmanña hapiykachinku. Me parece excelente wawqillaykuna palaykuna. Por renovación yanqa kanantaqa chay FAMEman aparuchunku chay laqla pistolakunata, paykunaña chaymanta ruwamunqaku musuq pistolakunata riki. Bien, son 31.000 pistolas. Mas rimari wawqichallay panchallay, mas rimari. Chayñata riki, chaynata rimasunchiktaq kay Corbetomanta, manancha eleccionpiñachu rimasunchik, sino hina kaypiña ya, ñami Corbeto dejarunña ompeta riki, imapaqma renunciakurqa. Fiscalía riki niykurunña tayta Corbetota ña wasintapas taqwichakurunkuña kay Corbetopataqa. Fiscalía mañaykunña impedimento de salida, pero Corbetota iskapa imarunman nispa. Qunqaytataq entregachun chay pasaporte nispa, antes pasaportentapas entregarusqa, pero kasqas wasinpi huk pasaporte nichkanku. Hayka pasaporteyuq kakurapas. Chaqay kay 24 abril abriltaraq, 24 abriltaraq fiscal provincial segunda Fiscalía Provincial Corporativa especializada en delitos de corrupción de funcionario Raúl Martínez payriki mañaykurun Poder Judicialta kay Corvetotaq escaparonman kachun ya impedimento de salida por 18 meses. Kay ex jefe de Oficina Nacional de Procesos Electorales más riqsisqa como ONPE, tayta Piero Corvetopaq. Y chaynallataq funcionario masinkunapaqpas mana sapallanchu kay Corveto kaypi hachachasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kikincha yachan mana allin rurasqanpichu chay brazonkunachum chay traicionarqa kaypi nichkankutaq servicio de inteligencia pakan pakanlla kay mama Fujimoripa kamachikuyninman hina pakan pakanlla kay mama Fujimoripa kamachikuyninman hina chay chaqwata rurarqaku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nin. Pakan pakanlla. A ver kay partichata wawqillaykuna pallaykuna. A ver, a ver, a ver. Kayta churaykushkaynachata porque materialmi chayaramun justamente kay canal allichasqankumanta. Chaynaqa kayman churaykuchkasunchik hasta mientras listo. Entonces nichkaranchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay kikincha yachan riki imaynanpin chay pasakusqanta. Pero aunque nin hinaptinpas manaya creesunchu ciertotachu riman llullatachu riman imaynaya cual. Kunanqa runapas llullalla rimaqtaqma rikurikurunku. Anichkarqanchik pikunatawantaq kayman o sea tayta Corvetotawan kuskata qipichichkanku. Hukpi rimaypi niswantaq pikunatawantaq watayta munachkanku. Kaq kaypi kachkan kay Wiraqucha José Edilberto Samaní Blas, Juan Antonio Pan Sánchez, Juan Charles Alvarado Puyo, Hilda Elizabeth Otoya Alvarado, Alvarado con chay llankasqa, William Martín García Velázquez, Elilia Flores Bancho, paykunatawan hatiykachinku wawqillaykuna paykuna, paykunachik brazon, paykunachik karqa encargado chay areapi. Quizá ciertotapas chay a propósito chayta rurarqaku porque nichkanku tarinkupi tarinkun wasinpi chay actakunata chaynallataq chay cedulakunata Keikowan marcasqata nichkan bueno ciertochu chay imaynaya kunanqa llullallataq ya willakuykunapas mana llapanta ari chaynas kasqa niswanchu porque hay que filtrar la información wawqillaykuna ciertochu tarirqaku imaynaya porque wakin willakuykuna nin cierto nispa wakiqnin manam nispataq bueno kaypiqa mana mayqinmanpas sayapakunchikchu. Y kunan investigachkanku por delito de colusión, colusión agravada. Colusión, o sea, colurikurunku ya nichkanmiki. Pero kaypi faltachkanraq, huk deliton kachkanraq, porque nichkarqanchik kay pasaq programakunapi cargo de funcionario de ONPE, o sea, responsable de ONPE o jefe de ONPE es irrenunciable. Chay renunciarusqanmantapas ña denuncia kachkanña haykapi chay proceso qallaykunqa. Chayqa carcelniyuq, seguro y seguro carcelniyuq, ña chayqa carcelniyuq ya está sentenciado, pero faltan ya qallariy denunciallapiraq kachkan. Y mana ONPEpi kay umachiq kay Corbetollachu chay denuncia riptinqa sentenciasqa kanqaku, sino encargados o chay Junta Nacional Justiciapi tiyaq wira huchakuna paykunapas directo uchku wasiman ripuchakunqaku. Pero kunan paykuna qarillañam kachkan, kunanqa jefe de ONPEta nombrasaqku nispamiki kay hamuq eleccionpaq ña riki churayta munachkankuña chay fraude ruwaysiqninta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi según kay denunciaman hina nichkan riki investigacionpim kachkan por presunto de acto de corrupción chay primer etapa preliminar nisqallanpiraq nispa riki. Porque kay llapa material tarikcha elección punchaw kananpaq contratarqaku servicio de transporte de carga a nivel nacional, despliegue y repliegue material, equipos informáticos electorales, implementos para simulacro, sufragio, etcétera. Chaypaq contratarqaku chay transporteta y chay transporteñataq mana riki cumpliykunchu chay contratasqankupaq chay trabajunta riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan concertacionmi karurqa porque kasqa riki chay huk empresa Hermes chay carrito pagador nispa riqsinchik chakranchikkunapa manachu chay huk carro riki hamun fierromanta rurasqa mana ventanayuq uchuychalla uchkuchayuq chaymi chay carrito pagador chaypas paykunapas contratami yaykus puntataq paykunas llamkapakusqa chay material apaypiq paykuna riki especialista chay valorizacionkuna pagaypi hinaptinsi ama paykuna hapinanpaq huk nadachata yapaykusqaku riki chaywan mana atirunkuñachu riki. Chay huk empresaman riki riqsinakusqankuman qunakuykunku y chaytam nichkan chay concertación nisqanta rurarqaku chay empresaman entregaykunankupaq nispa riki. Chaynapi kay elección qhawasqanchik riki kunan pinqay riki rikurirullan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaynataq hayta Pronabec, Pronabec si kunan wata mana kanqachu convocatoria. Se suspende convocatoria de beca bicentenario 2026 por déficit presupuestal. Según kay funcionariokunapa rimasqanman hina manas Pronabecqa chinkaytaqa chinkanqachu kachkanraqsi as presupuesto. Pero ichaqa manañas kunan chay convocatoriata ruwanqañachu a pesar que kachkan requisito cumpliqkuna tanto a nivel nacional, tanto a nivel internacional kachkanña ña chay beca chaskiq chaskiqllaña pero mana kanqachu paykunapaq. Y kaymanta rimaspa justamente chay mama Keiko imanintaq en vez de chay Petroperúman chay 2000 qullqi hapichinantaq Pronabecman hapichinman karqa nispa. Pero mana yuyakunchu pay chay laqla avión rantichisqanta wawqillaykuna. Chaywan churachkanku, o sea, chaywanñataq kutiriykunku, wawqiñataq creo pues yanqa chay Petroperú, Petroperú wawqi es una empresa peruana, más bien chayta repotenciananku hinaspa riki huk leyta ruwaykunanku amaña mas rantikunankupaq hinaspapas chay empresa riki imaynam empresa privada chayna llamkananpaq. Pronabec no hay wawqillaykuna, no hay convocatoria en 2026. Imaynanpi kayta nichkan qayna watam riki kay leyta kay tayta José Jerí tikraron. Justo manachu chay Pronabecmanta rimaykuna karqa tikraron ni chaypi presupuestota qichurun. ¿No? Imiki reclamokuna karqa, protestakuna karqa. Imaynatachik funcionanqa nispa nadachata qullqita kutiykachirqaku ima chayqa manaña suficienteñachu. Más de 60,000 becarios nisqansi kunan wawqillaykuna paykuna kan. Tanto kay Perupi, tanto extranjero son 60,000 becarios, mana 60 becarioschu, mana 6,000, sino 60,000, mamallay mama. Desde kay Pronabec qallarisqanmanta chaychik tanto tanto becario mantenenapaq qullqiqa achka achka necesitakun. ¿No? Ah, kay nichkan riki según este comunicado de beca bicentenario, kay Ministerio de Educacionman pertenecen riki kay Pronabec. Paykuna willakamun hay más de 60,000 becarios actualmente hina kay Perupi y a nivel extranjero nisqanpipas. Qullqis faltachkan 700 millones nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Qullqi faltachkan. Kay watapis qullqita riki hapiykachinku solamente 1429 millones nisqallanta, entonces falta 700 millones. Entonces kaypi ni kanan riki más de 2000 millones. Chaysi riki nin solamente 67% chaynallam. Faltachkan 700 millones raqmi nispa, 67% achka qullqi riki wawqillaykuna faltakuchkasqa chay becapaq. Chaqa nichkan riki kaqlla yapaptinchik. Qayna watam chay presupuestota riki kay José Jerí chaqwarun. Qayna wata 2025pi nin riki. Chaymantam riki kunan mana allichakuchkanchu. Porque allinsi riki puntamanta qamasqa, manam puntakunata problemachu karqa kaymanta ni rimaypas karqachu, solamente watan watan ya beca 18, beca 18, beca 18 chay rimayllami karqaqa. Chay convocatoria haykapitaq kan warmakunapaq chay beca 18paq preparakuy chayllami karqaqa. Manam kayna denunciakuna sasachakuykunataqa ya qawarqanchikchu. Pero qayna wataya chay tayta Jerí riki leyta tikraron kay beca 18 pata, oh, famoso beca bicentenario pata, hinaspan chaqwarun. Chay chaqwarusqanmanta riki kunankama mana allichakuchkanchu wawqillaykuna palaykuna. Si bien cierto kachkan ya presupuesto, pero mana sa haypanchu nichkanmiki, mana haypanchu. Chaqa en vez de chay F-16 rantinankutaq chay beca 18 llamanpas riki qullqichata yapanmanku karqa. Chaypi kachkan suficiente qullqiqa riki wawqillaykuna palaykuna. Kay Petro Perú, Petro Perupis kachkan problema, si bien es cierto hapiykachinku 2 millonesta, pero chaypipas kachkantaqsa problema mana riki chaypi administraqkuna sumaqtachu chay qullqita administrachkanku. Chaypipas chayna tercerización nisqan kaptinsi amiguchakunam chay qullqita hapiykachichkanku. Chay petróleo negociaypipas chaykunas pasakuchkan nin riki wawqillaykuna palaykuna. Necesita 2 millones para abastecer petróleo en el Perú. 2 millones. Imaynanpi kunan kay yaqa iskay semanañam chay estrecho de Hormuz nisqan riki wichqarayakuchkan. Tanto Estados Unidos mas kay lawta wichqarun, kamas chay estrecho Hormuz nisqantañataqmi Irán wichqarun, iskayninku wichqarunku. Estados Unidos ñuqa kay lawpi controlarusaq nispa riki mana pasachinchu wak lawman. Estados Unidospa empresankunalla riki petroleronkunalla pasayta munarqa hinaptin chay estrecho Hormuz wichqarayakuchkana chaytapas ni pasantaqchu igual riki. Chaysi riki ya sikuña mismiriyta munachkan China riki ña anyachkanña Estados Unidosta, Estados jodidos kichay chay estrecho Hormuzta nispa riki chaypi siku mismirunmansi nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chaymanta riki ampliacionta rimachkasunchik kay sábado domingo riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamantaqa allinmi kay Petro Perú wawqillaykuna pallaykuna sumaqta reactivaykuchunku. Kachkan suficiente petroleoqa allpa ukupi, pero estadosa chaytapas mana hapichichkanchu chay talarapi kachkan chay pozos petroleros nisqankuna. Chayta de una vez Petro Perúman hapiykachiptinku chayta riki hurqumuspan llapa combustible y derivados nisqanta riki ruwamunman. Kunanqa chay procesos qhiparichkan y chaynapis mana allin chay petróleo ruray kachkanchu, aunque mana chayna kachkaptinpas ña riki kay norte lawkunapi huk lawkunapiqa bajachaykurunña petróleo, gasolina, pero huk lawkunaman kay sur lawkunaman hinallaraq wicharisqa kachkan nichkankum riki. Mas rimari wawqichallay panchallay manaña rimari kanñachu, tukupasunchikña, pero tukupachaykunanchikpaq wawqichallay panchallay ampliachaykusunchik kay zona kay Chiara lawpi chay canal urmarukusqanmanta. Mamallay mama imam pasakun, manachus kasukuyta munanchu kay maquinanchikqa kunallan kasurachikusunchik ya. Chaymanta ampliaykusunchik kaqay kaypi wawqillaykuna palaykuna qhawachkanchik. May chay qhawasqanchikpis chinkarusqataq. A ver, a ver, a ver, a ver. Pantan patamiki qhawachkasqanchik. Ahora sí. Kaynatamiki kikillanku waka waqtakunapi chay sullmamusqankunapi waka mana cemento kanchu, kayqa llakiypaq wawqillaykuna palaykuna kay canal chayqa mana cemento kanchu, material kanchu, wak plastikukunawanña, wak plastikuqa chay especial material waka huchakuna ruwanamiki. Chaykunawanña wak kaypi kaytamiki sullmaykamus ñitirusqa, aparusqa riki lluqlla. Kaypiqa riki canalta ruwananku, canal especialta riki nawan cementochawan, rumichawan sumaqta riki pirqachananku. Kunanqa kay plastikuchallawanña wawqillaykuna paykuna kay canaltapas churachkasqaku, rumichakuna wak tapaykarispa imañam wak abandono total autoridades kaqa kaypi isusiqa wak tubota churachkasqaku. Wak zonakunapiqa tubochawan apasqaku riki, wak tubochata churachkanku, iskay tubota. Wakin zonapiqa waqa allichakuchkanku kikillanku riki chay sullmaykamusqan lawkunapimi kayta fotos kaypipas wakpi riki wichiykamuspan taparusqa wak hucharukusqaña yaku wakta riki ya limpiachkanku. Kikinkuña kaq kaypipas canal kasqa más o menos cementowan rurasqa, pero igual altonmanta ripukaykamusqa kay canaltaq taparusqa. Ya kaq kaypipas igual altonmanta ripukaykamusqa canalta taparusqa kaypi, kaypipas chayna plastikuchawanñachik chimpachinqaku kay uray lawninman. Kayta kutiykachispa kaynata churaykamusunchik, ahí está. Ajá. Kay uray lawninman kaq kaypi wawqillaykuna kaypi qhawaykusunchik ahíta. Ajá, kaypi kachkan yaku kaymantaq urayman paqchakuchkan kaypi mana chay siguinanpaq kanchu. Haqami kayta cortarusqa wawqillaykuna pallaykuna canalta. Kay rehabilitación wawqillaykuna pallaykuna necesita bastante trabajo. Haqay nichkanchik ni provincialmanta ni distritunkunamantapas kanchu apoyo, mana kanchu yanapakuy. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ya son 9:11 de la noche, con eso ripuchakusunchik paschakusunchik paqarinkunaña mas willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamuchkasunchik riki. Ripukullanchik. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimari.